Kita sekarang membahas tentang aqidatu ahli sunnah. Langsung mawon ya. Tak simpulno ya. Niki keterangan panjang. Fi kalimatai syahadati allati hiya ahadu mabanil Islam. Menerangkan di dalam dua kalimat syahadat, di mana dua kalimat syahadat itu adalah salah satu pondasi atau bangunannya Islam. Pondasi Islam. Dua kalimat syahadat. Serupa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Saya bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan selain Allah, dan saya bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah. Intinya di situ. Jadi awak dhewe niki nyakseni teng pangeran bahwasanya Gusti Allah itu adalah Tuhan kita. Dan kita menyaksikan bahwasanya Rasulullah Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu adalah utusan Allah. Bagaimana kita menyaksikan itu artinya? Artinya kita meyakini dengan seyakin-yakinnya. Kita ikat sebuah keyakinan ini, sebuah pemahaman ini di dalam hati kita. Kita ikat sekuat-kuatnya bahwasanya tidak ada Tuhan selain Allah. Dan kita ikat sekuat-kuatnya bahwasanya Kanjeng Nabi Muhammad SAW itu adalah utusan Allah. Kalau kita sudah mengikat itu semua, berarti kita siap untuk mengikuti perintah-perintahnya. Apa perintahnya? Sebagaimana yang diterangkan di berbagai macam pengajian-pengajian kiai. Banyak urusan fikih, urusan kewajiban-kewajiban seperti kita sholat, kita zakat, kita puasa, kita haji, dan seterusnya. Juga termasuk larangan-larangannya, kita harus mengikuti perintahnya, juga mengikuti larangan-larangannya. Ketika Allah menyerukan untuk menjauhi sesuatu, maka kita pun harus menjauhi sesuatu tersebut. Hal-hal yang diharamkan menurut istilah agama, hal-hal yang diharamkan. Tidak boleh mabuk, minum keras, tidak boleh berjudi, tidak boleh membunuh, tidak boleh syirik, mensekutukan Allah, dan seterusnya. Ini adalah termasuk ikatan kita sebagai orang Islam yang berakidah ahlu sunnah wal jamaah. Ini tentang tauhid ini panjang ya. Yang penting kalau yakin sampean pun belajar tauhid mulai belajar aqidatul awam. Wis mari belajar kabeh kan ya. Aqidatul awam. Kan sampun sedaya kan. Apa itu wonten pinten? Ada 50. Jadi anak-anak sampean ngaten, akok itu ada 50. 20 sifat wajibnya Allah, 20 yang mustahil bagi Allah, 1 jaiz bagi Allah, 4 yang wajib bagi Rasul, kemudian 4 lagi mohal bagi Rasul, dan 1 jaiz bagi Rasul. Ini saja ini kudu apa kabeh. Lek sampean lali, wis kadung lali, wis pokoke tahu apalah. Dan sampean harus meyakini ke-50 aqaid tersebut. Harus yakin, seyakin-yakinnya. Jangan sampai ada satu saja yang ragu. Niki aqaid 50. Misalnya sampean bingung, ya apa carane yakin wong apale wis enggak apal, biyen tahu apal aku. Coba diulangi nggih. Wujud kitab bakok mukhalafatun lil hawadisi ya'muru bi nafsihi wahdaniyat qudrat iradat ilmu hayat sama basor kalam qadiran muridan aliman hayyan samian basiron mutakal liman. Niki sing wajib. Tentunya kalau ada hal yang wajib pasti ada kebalikannya. Kalau ada sesuatu yang pasti bagi Allah itu terjadi, pasti ada sesuatu yang pasti tidak terjadi pada Allah. Yang pasti tidak terjadi kepada Allah itu namanya mustahil. Contohnya kalau sampean sakniki urip, berarti sampean sakniki urip mestine sampean ndak mati. Nah, kan ngoten kan. Sampean sakniki wonten ndek mriki. Lek wonten berarti sampean niku bukan tidak ada di sini. Karena sekarang ada di sini. Lek wong iku melek mesti ndak merem. Lek wong iku urip mesti ndak mati. Nah, kan niku sak waliane atau sesuatu yang bertentangan.
yang pasti tidak terjadi. Ya. Ketika kita sudah meyakini 20 sifat yang pasti terjadi kepada Allah, tentunya kita pun harus meyakini ada 20 sifat yang pasti tidak terjadi kepada Allah. Apa itu? Yang disebut di dalam ilmu tauhid namanya sifat mustahil. Napa niku? Monggo dihitung. Adam, hudus, fana, terus napa? Hali. Lek wajibe wujud kidam bakok mukhalafatun lil hawadisi. Apa sak waliane yang bertentangan dengan mukhalafatun lil hawadisi? Adam, hudus, fana, mumasalatun lil hawadisi. Nggih. Mumasalatun lil napa artine? Menyamai kepada hal-hal yang baru. Tidak mungkin Allah itu menyamai kepada kita. Tidak mungkin Allah itu sama dengan yang lain-lain. Nah, sini mumasalatun lil hawadisi. Lendek sifat wajibnya ana qiyamuhu bi nafsihi. Berarti yang mustahil qiyamuhu bi ghairihi. Ndek sifat wajibnya ana wahdaniyat. Nggih. Ndek mriki berarti ana apa sak wali wahdaniyat? Ana ta'addud. Nah, kan ngoten. Ana iradat kudrat, iradat, ilmu, hayat. Berarti ana napa? Karoha, nggih. Ana maneh napa? Nek Gusti Allah iku kudrat, berarti ndak mungkin Allah itu karoha. Nek Gusti Allah iku iradat, ndak mungkin napa? Adam, hudus, fana, mumasalatun lil hawadisi qiyamuh bi ghairihi, ta'addud, ajzun, karoha. Nah, kudrat waliane ajzun, lemah nggih. Iradat waliane karoha. Kan ngoten. Ilmu waliane jahil dan seterusnya. Hayat waliane mautun dan seterusnya. Nggih. Pun lah saiki hafal lah apa-apa pun. Pokoke sampeyan yakin ngoten mawon pun. Suwen karena niki bali nang kita maneh. Akhirnya sampean nggih kudu sinau belajar nang anak sampean. Insyaallah anak sampean pasti hafal, insyaallah hafal. Nggih. 50 aqaid niku. Ya pun. Itu harus kita yakini, seyakin-yakinnya. Pokoknya yakin pun. Sampean kudu yakin enggak ana pangeran sak liyane Gusti Allah, kudu yakin nek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku utusane Gusti Allah. Terus lek wis yakin nggih kudu nglakoni nglaksanakno apa sing diperintahno. Apa niku sing diperintahno? Nggih niku sing diperintahno Kanjeng Nabi. Apa sing diperintahno Kanjeng Nabi? Sing diperintahno Kanjeng Nabi nggih sing diperintahno para alim ulama sing wonten saniki niki. Dadi intine sampeyan pengin selamat, pengin bener akidah sampeyan, pengin bener nurut nang Gusti Allah, berarti kudu nurut nang sinten saniki? Nurut nang ulama. Nurut nang para kiai. Sakniki mulai wonten istilah kiai yang mana? Mulai sakniki lha di politik nu demi rakyat, rakyat yang mana? Ana kata-kata ngoten. Ya ini rakyat kok rakyat yang mana? Ya kabeh sak Indonesia ini rakyat semua. Enggak usah ditakoni rakyat yang mana. Sak Indonesia ini semuanya rakyat. Ngomong kiai yang mana? Oh ulama yang mana? Jangan dikatakan ulama yang mana. Yes ulama ngoten mawon pun. Enggak ada yang mana. Ulama itu apa sih? Lek sing ngomong ulama yang mana berarti sih durung ngerti artine ulama. Ulama niku wong sing dadi ahli warise Kanjeng Nabi. Kaya di pengajian awal-awal dan taklim nih bab masalah ilmu. Sinten wong sing paling mulya nek zaman sakniki niki? Sing kudu diikuti kaya awak dhewe ngikuti Rasulullah nek zamane Rasulullah. Kaya para sahabat ngikuti teng Kanjeng Nabi. Sakniki kita masyarakat ini harus mengikuti siapa? Sebagaimana para sahabat mengikuti Rasulullah. Yang harus kita ikuti sebagaimana para sahabat mengikuti Rasulullah adalah kita harus mengikuti ulama. Kok ulama sing kudu nek peloki apa-apa oleh al ulama'u warasatul anbiya. Oleh ulama niku sing dadi ahli warise Kanjeng Nabi. Artine ahli dadi ahli warise Kanjeng Nabi sing nyekeli teng syariate Kanjeng
Kanjeng Nabi. Aja diarani ulama yang mana? Ulama berarti wong-wong sing ngerti teng syariate Kanjeng Nabi, sing nyekeli teng syariate Kanjeng Nabi, sing nglakoni syariate Kanjeng Nabi dan seterusnya. Sebagaimana ya apa yang yang menjadi syariatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ya sinten niku? Nggih guru-gurune awak dhewe. Para kiai-kiai awak dhewe. Lah mereka para kiai-kiai itu gampang tengerane. Mereka itu tergabung atau terkumpul, sudah ada dalam satu ikatan, kumpul ana jenenge organisasi atau jamiah sing jenenge niku Nahdlatul Ulama. Jadi ndak repot. Sampe nek ndolek guru atau ngarahno wong untuk ndolek guru, aja ada. Lah usah repot-repot ndolek guru sing model-model. Wis ndolek dulu sing ana di NU. Guru sing paling selamat itu guru sing ana label NU. Nah niku lho. Paling enggak wis minimal sampeyan sing kumpuluke NU. Kan ngoten nah. Utawa sing pakaian banser sing kelambian NU. Tapi ojo sarungan NU, kebabas. Ono sing sarungan NU. Saniki jare dhewe cinta. Cinta nang NU. Kupluke ana gambar logo NU ni. Nahdlatul Ulama. Api. Kelambine kaya kelambi banser ngeten, loreng-loreng seragam kaya tentara, ana gambar NU ni. Api. Kadung cinta sak sarung-sarunge ana NU ni pisan. Akhirnya pas NU ni ana ditumpali, gawe logo ngentut sampean. Akhirnya sampean ngentuti NU. Ndak lega maneh engko suwe-suwe gawe katok gambar NU. Niki tambah belahan maneh iki. Cinta gak cinta, tapi ono ilmune carane. Jadi semuanya itu ada ilmunya. Kalau tidak ada ilmunya nanti salah semuanya. Nah, makanya pingin duwe ilmu gak kudu ngaji. Makanya saat ini mulai usum wong gawe sarung NU. Niku gak kebenaran niku. Sampeyan sebagai santri, sebagai bangsa ndak usah gawe sarung NU. Napa NU niku lambangnya itu nggih tulisannya tulisan Arab nggih. Huruf hijaiyah Nahdlatul Ulama, dan ini merupakan nama dari kelompok ataupun golongan orang-orang mulia. Di dalam Nahdlatul Ulama itu ada Mbah Khalil Bangkalan, ada pendirinya itu Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Wahab Hasbullah, Mbah Juwisi Sansuri, Kiai As'ad Asbagos, sampai di sini ada Kiai Ahmad Jufri, termasuk Romo Yai Muhammad Subadar, ya ada Romo Yai Hamid, ada Kiai Sugiri. Kiai Besuk, Kiai Bonsari, Kiai Sugiri, Kiai Dokaton, Kiai mana-mana, termasuk ada Kiai Soleh yang masih hidup sekarang, ya kan? Belum yang di luar Pasuruan, Kiai KB, banyak para wali kumpul dalam satu logo itu Nahdlatul Ulama. Kok sampean dekek di bokong? Niku menghormat kaya napa niku? Nek ngoten niku. Ayo coba diangen-angen. Nah, secara logika mawon. Menghormat mboten nek ngoten niku. Mboten menghormat niku malah ngenyek. Lek dekek koplo, nah niku padha hormat. Dekek disirah. Dekek di kelambi, di dodo, hormat. Dekek di dodo, Nahdlatul Ulama. Lek sampeyan dekek di sarung, apa dekek di ningsor. Nggih kan biasanya ningsor label niku. Dekek di sarunge ngeten. Dan niki ndek lunggui, ndek ica-ica dan seterusnya. Nahdlatul Ulama akhirnya ndek ica-ica. Niku mboten hormat niku jenenge. Makanya hormat atau kita cinta terhadap sesuatu juga ada ilmunya. Semua ada ilmunya. Engko saking cintai nang Nahdlatul Ulama, sandal-sandale diukir Nahdlatul Ulama. Malah keliru kabeh. Kan NU dudu Pak NU niku lambang napa? Nggih padha mawon. Sesuatu yang harus kita cinta itu adalah sesuatu yang harus kita hormati. Karena mereka itu adalah yang terhormat. Sampeyan cinta tentang Kanjeng Nabi Muhammad SAW karena kita cinta terhadap Allah. Kalau kita cinta kepada Allah, betul apa sampeyan tulis Allah, betul apa? Kelambine tulis Allah, tulis Al-Qur'an. Karena sampeyan banser, sampeyan wong Ansor, nahnu Ansarullah. Nah, di lambangi Ansor kan wonten kan. Tulisan cilik di jero lambang itu nahnu Ansarullah. Nah, di ijo-ijo ini niku. Nahnu Ansarullah. Ana kata-kata Allah di mriki. Ndak apa-apa. Sampeyan mulai jadi banser sembarangan iku kudu ditulisi banser. Sak sandal-sandale kei lambang banser. Kei lambang Ansor. Akhirnya sampeyan
ngicak lafaz Allah. Padahal itu tulisan Al-Qur'an, nahnu ansarullah. Nah, karepe cinta karepe tapi enggak duwe ilmune, akhirnya keliru. Nah, kan ngoten kan. Nah, makanya semua harus berdasarkan ilmu. Pingin oleh ilmu ya apa caranya? Caranya ngaji. Ngaji itu sinten? Ngaji teng ulama. Nah, ulama itu mboten repot golekane. DNO kata. Sampeyan kali milih. Di Besuk wonten, di Sidogiri wonten, di Alyasini nggih wonten, di Ngalah nggih wonten, di sing penting ana label NO nih. Nah, hati-hati saniki kudu ndek safety. Oh, ndek safety niku. Kudu ndek teliti sing sak temene. Ojo pokok-pokok kiai, ojo pokok-pokok wong sing disebut ustad, ojo pokok-pokok wong sing disebut dai sing sampean peloki. Kudu genah, kudu jelas wong niku kudu NO. Kula niki ngomong nang sampean kalau sampean iki banser kabeh. Kudu NO, ojo sampe ndak NO, arep bahaya. Zaman saiki zaman fitnah, wong niku kata sing nyamar-nyamar dan engko akhire ngajak nang perkara sing membahayakan. Nah, niki bahaya. Awale kaya padha ambek NU. Ana tahlilan nggih melok tahlilan. Tibaan nggih melok tibaan. Suwe-suwe lek sampe tertarik sampe cocok dijak sampean. Suwe-suwe tahlilan sajane ndak kene, sajane ndak apik. Sampeyan sekadung mantep, akhire mantep percaya. Tibaan iku apa perlune? Jajane ndak apik iku bid'ah. Sekadung mantep akhire ngarani tibaan bid'ah. Nah niku gara-gara ngaji nang wong sing ndak jelas labele. Nah, makanya sampean kudu jelas labele dan sampean sebagai bangsa nggih kudu ikut serta mengawal tentang ini. Tonggo-tonggo sampean, dulur-dulur sampean, keluarga sampean kabeh harus jelas ngaji nang ndi nang sapa kudu jelas. Lek gak jelas durung ndang-ndang kon pindah. Pindah nang wong sing kiai labele yang jelas. Nah, saat ini zaman fitnah. Kula tak ngomong masalah fitnah nggih. Oleh niki pengajian penutupan nggih. Mandur kita akan ketemu lagi nanti insyaallah kalau kita masih diberi umur panjang oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi kesehatan, diberi rezeki yang melimpah, rezeki berupa kesehatan, rezeki berupa waktu, rezeki berupa harta benda dan semuanya kita insya Allah bisa ketemu lagi nanti setelah bulan Syawal. Rong wulan kas ketemu maneh. Muga-muga padha sehat walafiat. Berarti selama 2 bulan ke depan ini ngaji ditutup sementara.